Ulahira ka diri ni tungtungan ni kon ikaw pa mo hawd-hawd. Hoy, tinuod gid ay pre. Nganong gatanong-tanong man ka diri? Saging nga dili dalan man ni dinhi. Ay tamnan ko ning dalan. Kay para dili nato ni agyan dire kay ako amo na dire. Agianan ni diri pre, ayo pagtanong-tanong mi pre. Pastilan pug kamads. Ako ning gitamnan dire kay sakop man ni dire sa kuang yuta god. Say sakop. Natuara man dito imong dapita, sa imong saging. Naunsa maka pre, agianan man ni diri sa tao pre. Agyanan lagi pero ako amang gihapon na dire mo nang gitamnan ako ng saging. Sa imuha, Kay para dili na maagyan dire. sa imuha gud natuara man imuha oh. Sus tuwa lagi. Alayo ra kayo, pila na kami tros ang ni kuani mo diha ni Langaw. Pastilan pug kamads. Apil pa man tawo na dire sa kuang luti oh. Unsa man pug ka nga pasagad ra man pug ka. To dito imuha oh, kalayo ra na oh, apil. Sus pasagad ra man pug ka. Uy, nalukop naman taon kag pangangkon pre. Sus unsa koy dili? Unsa? Pasagad. Nalukop na lang gani kag pang uma-uma dili imuhang yuta. Pastilan. Pasagad pug ka. Pasagad og pangangkon pre, makakita kag kontra na imong obra. Sus pasagad gud. Ayo pasagad ay sige tanom-tanom dira kay dili na imuhang dili ni agianan ni. Usan Sus. pag-agi di sa tawo. Bisan Porte sa na porte nang ikitaw lang tawa. Oh, agianan kita kag agianan na dili ta mag-agian. Unya imuha na no usira sus do. pila ra koy alagyan diha gud oh. Sus Pasagad. pasagad ra pug ka. Pasagad ra ka na nalukop lang kag pangangkon dito oh. Hala ka ng mga uma-uma diya. Hala imuhang gipangangkon. Kinsa nga uma dire nga ako amo ning uma oh. Na Unsa man ka? ulahira ka diri ng itongtong. Sus pastilan nitong Mo na. Nga kanang mga tanom nga ako ampo ni. Ulahira ka diri ni tongtong aning kon ikaw pa mo hawd-hawd. Na. May gud nimo. Hawd-hawd ka diri sa dili imong yuta. Unya oy ulaw-ulaw po doy. Sus Malukop na lang pastilan. gani kag pang kuana ng pangangkon na ng dili imong tanom. Ko amo ko ning tinanom Ulahira mga ka diri, sagingan pre. dire. Sos pastilan pug kamads. Ulahira gikap diri pre. Mao lagi pero na Tuloy na lang tanimo. Oy tamang ka. pasagad sa imong trabaho din kay ulahira ka pila ra ka diri ka tuig mangangkon na ka. Asus, Oy ulaw-ulaw pod. Mao na na ron. Ayaw na sige kuana ni ay ako Mao. on. Ambil na mads. Ayo di ma. Tanong pa na nako.